ADN verifika ona projetu 600 resin hodi rekomenda ba governu atu halo pagamentu. Diretór interinu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Januário Maia Guterres, hateten, ADN rejista no verifika ona projetu foun ba infraestrutura bázika 400 resin mak asina ona kontratu hodi implementa sira-nia servisu iha terrenu, no halo mós inspesaun ba projetu 600 resin hodi rekomenda ba governu atu halo pagamentu. Kuaze verifikasaun ba projetu ne'ebé mak planu até tinan ida-ne'e, kuaze verifikasaun remata ona. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan kuaze 400 e tal projetus mak ADN verifika ona, i balu asina ona kontratu, balu la'o daudauk ona. I projetu sira la'o daudauk ne'e, ita mós halo inspesaun, kuaze 600 e tal projetus mak ita halo inspesaun para rekomenda ba pagamentu. Agora ba projetu sira ba tinan oin, ha'u hanoin balu kontinua reaprova projetu sira-ne'e mak tinan ida-ne'e nia osan la konsege remata, ita reaprova ba tinan 2026. Sin, kestaun irregularidade ami la identifika. Kestaun mak ida ami identifika katak iha balu em termos de kualidade, tanba ne'e mak ami foti medidas ida iha Baucau, iha Manatuto, iha Suai mós. Karik la di'ak, ami orienta tékniku sira sobu, sobu haruka hadi'a fila fali, sobu tiha la husik, sobu haruka hadi'a fila fali. I depois ami aviza be labele halo tan, se halo tan imi mak lakon. Tanba ami detekta, ami haruka sobu, ami haruka imi hasai tan osan para halo fila fali. Agora daudauk ADN sobu ona projetu lima. Ida estrada ida iha Baucau, ADN identifika kualidade di'ak, sobu haruka hadi'a fila fali. Ida iha muru protesaun ida iha Manatuto, ADN identifika la di'ak, haruka sobu, depois haruka halo fila fali, tuir dezeñu ne'e mak ADN aprova antes. Depois iha mós Zumalai, iha Bronjong, haruka sobu fila fali, iha mós Ermera estrada rurál ida, teste la tama, ami haruka sobu, depois haruka fila fali, tanba giaun ne'e mak atu servisu ne'e ami fó hotu ona ba empreza para saida. Tuir dadus ne'ebé iha, entre projetu sira ne'ebé implementa iha terrenu, barak liu infraestrutura bázika ligadu ho konstrusaun estrada rurál sira, inklui projetu konstrusaun ba edifísiu balu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.